Bienvenido en este canal. Hoy en este vídeo vamos a aprender los verbos que hemos visto la última vez y le pongamos en una frase. Si no has podido suscribir a este canal, te recomiendo que te suscribes, así que no perderás los próximos vídeos que haremos por aquí. Vamos a ver las frases que haremos hoy en este vídeo. Hoccu ndee deftere. Recoge este libro. Hoccu ndee deftere. Recoge este libro. Hoccu ndee deftere. Recoge este libro. Himo melƴinanoo oo teewu. Está tragando salivas para la carne. Himo melƴinanoo oo teewu. Está tragando saliva para la carne. Himo melƴinanoo oo teewu. Está tragando saliva para la carne. Accu mikkitagol. Deja de moquear. Accu mikkitagol. Deja de moquear. Accu mikkitagol. Deja de moquear. Montu ko winnduɗaa kon. Borra lo que has escrito. Montu ko winnduɗaa kon. Borra lo que has escrito. Montu ko winnduɗaa kon. Borra lo que has escrito. Moyto mo. Préstale atención. Moyto mo. Préstale atención. Moyto mo. Préstale atención. Reedu ndun no muusa mo. La barriga le duele. Reedu ndun no muusa mo. La barriga le duele. Reedu ndun no muusa mo. La barriga le duele. Boobo on no muyna. El bebé está amamantando. Boobo on no muyna. El bebé está amamantando. Boobo on no muyna. El bebé está amamantando. Mawɓe ɓen no neemaade. Los sabios o los viejos están alimentándose o están comiéndose. Mawɓe ɓen no neemaade. Los viejos o los sabios están comiendo. Mawɓe ɓen no neemaade. Los sabios o los viejos están comiendo. Ñifu telefon maa on. Apaga tu teléfono. Ñifu telefon maa on. Apaga tu teléfono. Ñifu telefon maa on. Apaga tu teléfono. Honto oo dolokke maa ño'aa? ¿Dónde cosieron tu camisa? Honto oo dolokke maa ño'aa? ¿Dónde cosieron tu camisa? Honto oo dolokke maa ño'aa? ¿Dónde cosieron tu camisa? Cukaale ɗen piiruno. Los niños pelearon. Cukaale ɗen piiruno. Los niños pelearon. Cukaale ɗen piiruno. Los niños pelearon. Kanko e kele makko ɓe seedi. Él y su novia o novio se separaron. Kanko e kele makko ɓe seedi. Él y su novia se separaron. Kanko e kele makko ɓe seedi. Él y su novia se separaron. Selu ka nano, gira a la derecha. Selu ka nano, gira a la derecha. Selu ka nano, gira a la derecha. Tuma seenotoɗaa ka an, cuando vienes en mi casa. Tuma seenotoɗaa ka an, cuando vienes en mi casa. Tuma seenotoɗaa ka an, cuando vienes en mi casa. Taƴu teewu on haa moƴƴa. Corta bien la carne. Taƴu teewu on haa moƴƴa. Corta bien la carne. Taƴu teewu on haa moƴƴa. Corta bien la carne. Feccu, feccen ko heɓuɗen kon. Dividimos lo que tengamos. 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 Law ɓe raddoyayno. Antes cazaron. Law ɓe raddoyayno. Antes cazaron. Law ɓe raddoyayno. Antes cazaron. Remugol no jogii nafa. La agricultura tiene importancia. Remugol no jogii nafa. La agricultura tiene importancia. Remugol no jogii nafa. La agricultura tiene importancia. Sabbo lan haa janngo. Espérame hasta mañana. Sabbo lan haa janngo. Espérame hasta mañana. Sabbo lan haa janngo. Espérame hasta mañana. Kaalisi an on saami. Kaalisi an on saami. Se me cayó el dinero. Kaalisi an on saami. Se me cayó el dinero. Kaalisi an on saami. Se me cayó el dinero.